Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. Po pierwsze, najpierw chciałbym Wam życzyć wszystkim też Idelek z okazji Nowego Roku Żelaznego Bawołu. Mam nadzieję, że w tym nowym roku wszystko będzie się dobrze układać, że spełnią się Wasze marzenia, że będziecie szczęśliwi i zdrowi i będziecie żyć długo. Więc przez te następne 4 tygodnie, poczynając od dzisiaj, będziemy omawiać autobiograficzne pochwały Mikie Dorje, dobre czyny, oraz pochwałę, która zaczyna się od słów szukał. Potem zazwyczaj mamy w tym czasie jakby Arię Krzemy, czyli spotkania i wykłady Dharmy dla mniszek Kadziu. Wygląda na to, że wszyscy chcą mieć takie spotkania jakby co roku i że nawet kiedy panuje pandemia, nie chcą mnisi i mniszki odpuścić, więc dlatego poprosili mnie o te nauki i zdecydowałam się przyjąć tą prośbę i będę teraz nauczał przez cały miesiąc. Głównym powodem, dla którego wybrałem te właśnie teksty, jest to, że pośród wszystkich inkarnacji Gyalwanga Karmapy, z którymi ludzie studiujący filozofię buddyjską mają jakieś powiązanie, to jakby największy związek mają właśnie z 8. Karmapą Mikie Dorje. I to nie tylko dlatego, że on napisał bardzo duże komentarze do środkowej ścieżki Prajnaparamity, Vinay i Abhidharmy. Również dlatego, że korzystał ze swojej inteligencji i jakby napisał dodatkowo bardzo wiele tekstów wyjaśniających znaczenie sutr i tantr, komentarze do różnych innych wielkich tekstów omawiające pogląd, medytację i działanie mistrzów Kadziu z przeszłości, co jest bardzo ważne, i wiele innych. Myślę, że dzięki właśnie jego uprzejmości studenci Karma Kamzang, ale też całego Dakpo Kadziu mogą z podniesioną głową jakby spotykać się z reprezentantami innych szkół buddyzmu tybetańskiego. Nie jestem jakimś uczonym, który specjalizuje się w historii czy biografiach i nie mam takiej szerokiej perspektywy w tym zakresie, ale przez wiele lat nabyłem nieco doświadczenia w czytaniu pism Mikie Dorje, tak od czasu do czasu je czytając. Nie mogę powiedzieć o sobie, że mam jakąś szczególną wiarę czy oddanie do dharmy, ale tak po prostu z takiego zwyczajnego, życiowej perspektywy mam trochę wiary i przywiązania, że Mikie Dorje jest kimś, kto zrobił dla nas coś dobrego, kto okazał nam dużą uprzejmość. Kiedy staramy się utrzymywać i studiować i upowszechniać nauki linii praktyki, to dobrze jest, abyśmy znali ich pochodzenie, abyśmy wiedzieli, jak nasi przodkowie, praojcowie tworzyli te nauki, w jaki sposób je utrzymywali, w jaki sposób je upowszechniali, jakich trudów musieli się podjąć, aby je upowszechnić i tak dalej. Im bardziej to badamy i studiujemy, tym lepiej rozumiemy, jak ważne, rozumiemy ich powagę, ich esencję, ich znaczenie dla naszej linii. Więc proszę, nie uważajcie, że to są jakieś nauki, lekcje historii, biografii. Nie taka była moja tutaj intencja. Nie podchodźcie do tych wykładów w ten sposób.
Nie chcę przez to powiedzieć, że historia jest nieważna i że nie warto jej studiować. Chcę po prostu podkreślić, że czegokolwiek się uczymy, studiujemy, nie powinniśmy skupiać się tylko na temacie tych nauk. Powinniśmy też jakby zainteresować się tym, co działo się wokół i też jak te nauki powstawały, ale też oczywiście jak one wpływają na nasz umysł, jaki efekt, jakie wrażenie na nas wywierają. Takie prawdziwe instrukcje wielkich mistrzów nie zostały zapisane na papierze ani w tekstach. Oni jakby uczyli nas poprzez swoje życie, poprzez swoje myśli, poprzez czyny, których dokonywali, poprzez aktywności, w które się angażowali. I ich prawdziwe instrukcje to są ich prawdziwe, praktyczne instrukcje. Ich życie było prawdziwą nauką. To ono w zasadzie odróżnia wielkich i autentycznych mistrzów od innych. Szczególnie te dwie autobiograficzne teksty, te dwa autobiograficzne teksty Karmapy Mikio Dorje nie zostały napisane z perspektywy Karmapy. On ich nie pisał myśląc o tym, że jest Karmapą albo że jest emanacją Buddy czy Bodhisattwy, kimś, kto nie wiem, uosabia wielką mądrość, miłość i moc wszystkich poprzednich Karmapów i tak dalej. Nie, on jakby pisał je z perspektywy zwyczajnej osoby, zwyczajnego mnicha, który ciężko pracował, by żyć w harmonii z dharmą. I to są jego bezpośrednie instrukcje płynące z jego doświadczenia, życiowego doświadczenia. Dlatego są bardzo dogłębne i prawdziwe porady i wskazówki. I kiedy będziecie słuchać tych nauk dharmy, proszę pamiętajcie o motywacji, która przyświecała Mikio Dorje właśnie podczas gdy tworzył ten tekst. Teraz przejdziemy do pochodzenia samego imienia czy tytułu Karmapy. Zanim zacznę mówić o historii życia Mikio Dorje, myślę, że dobrze by było najpierw wyjaśnić samo imię czy tytuł Karmapy, jak ono powstało. Albo kiedy powstał ten tytuł Dzierżyciel Czarnej Korony, jakie jest historyczne podłoże tego tytułu. Więc chciałbym przekazać Wam pewne takie historyczne podłoże tego tytułu. Jeśli chodzi o to imię Karmapy, tytuł Karmapy, którym określa się całą i wszystkie inkarnacje Karmapy, to istnieje pewna rozbieżność pomiędzy tym, kim był, rozbieżność w różnych opiniach co do tego, kim był pierwszy Karmapa, kto był pierwszym Karmapą. Na przykład pewien uczony Gelugpy, Mangtu Lungtup Gyatso, w swoim dziele, które jest zatytułowane Daty Wielkich Mistrzów, on napisał tak:
Dusum Khenpa był emanacją szóstego Buddy tego eonu, Buddy Simhi, ale Karma Pakshi mówi się, że był emanacją Sarachy, a nie inkarnacją Dusum Khenpy. Dlatego uważam, że dzierżycielem korony Karmapów powinien być Karma Pakshi. Z drugiej zaś strony Dusum Khenpa otrzymał imię Karmapy, dlatego że założył 3 klasztory, Kamponenang w Med, Karma Lateng i Tsurpu monastery, klasztor Tsurpu w Ty. Dlatego określa nadaje się Dusum Khenpie tytuł Karmapy, więc taka była opinia tego uczonego Gelugpy. On jakby wyjaśnia, że to Karma Pakshi był pierwszym, nie był inkarnacją Dusum Khenpy, że dlatego Karma Pakshi tak naprawdę był dopiero pierwszym Karmapą, ale z drugiej strony, ze względu na to, że Dusum Khenpa założył te 3 pierwsze klasztory Kadziu, jego również można określić jako Karmapę. I tak jest zdanie wielu autorów historycznych, dzieł historycznych w Tybecie, wielu uczonych Gelugpy. Na przykład Tuken Lobsang Chokinima w swoim dziele Kryształowe zwierciadło pisał: niektórzy mówią, że student Pomdrakpy Karma Pakshi jest inkarnacją Dusum Khenpy, ale przecież wiadomo, że on jest emanacją Sarachy. Nie ma żadnych historycznych źródeł mówiących o tym, że był on inkarnacją Dusum Khenpy. Podobnie piąty wielki Dalaj Lama w swojej autobiografii powiedział tak na ten temat, że tam, gdzie biją się tygrysy i lwy Saki i Gelug, lisy Kadziu nie mają szans. Wobec czego to jakby jest, tutaj Dalaj Lama jakby w ten sposób jakby chciał powiedzieć, że tam, gdzie uczeni Sakya i Gelug jakby mają odmienne zdanie, to jakby zdanie Kadziupów nie ma szans się przebić. Oczywiście inaczej to widzimy w szkole Kadziu. Po prostu moje zdanie jest takie, że w czasie, kiedy żył Karma Pakshi, nie było jeszcze jakby tej koncepcji odrodzin, nie było odrodzeń i tulku. Ona się dopiero zaczynała, wobec czego nie było żadnej tradycji intronizowania nowego tulku, oficjalnego rozpoznawania tego tulku i tak dalej. I z drugiej strony też my wiemy, że Karma Pakshi sam określał siebie jako emanację i inkarnację Dusum Khenpy, tak opisał w swojej biografii, w swojej autobiografii. I jakby w tej autobiografii jakby podkreślał, że on jest spełnieniem intencji Dusum Khenpy i że świadomie i z pełną premedytacją jakby odrodził się jako Karmapa. On jakby podkreślał, że co to znaczy? Jakby chodzi o to, że on jakby świadomie odrodził się jako Karmapa zgodnie z przepowiednią Dusum Khenpy. Na przykład w swojej biografii, w tej autobiografii powiedział: osoba, którą w przeszłości znano jako Dusum Khenpa oraz splamiona Dharmakaya Rangjunga Dorje, on siebie określał jako Rangjung Dorje wówczas, różni się w słowach, ale nie różni się, czy w czasie, ale nie różni się w esencji.
W ten sposób Karma Pakshi podkreślał, że umysł Dusum-Khenpe i jego umysł są tożsame, to jest ten sam strumień umysłu. I w wielu innych miejscach, w swoich biografiach i pismach jakby wyrażał podobną myśl. Również w biografii Karma Pakshi, Karma Pakshi w biografii Dusum-Khenpe opisuje to, jak Pomdrakpa, czyli uczeń Dusum-Khenpe, a nauczyciel Karma Pakshi, bardzo często miał takie wizje tego, że Karma Pakshi jest Dusum-Khenpą. Na przykład mówił o ostatniego dnia, o ostatniej nocy Dusum-Khenpa i wszyscy Kajupowie byli wyraźnie widoczni nad tobą. Musisz mieć z nimi jakieś karmiczne powiązanie. Albo innym razem wspominał, dzisiaj miałem wizję Dusum-Khenpy wypełniającego całą przestrzeń. Jesteś na pewno tym szczęśliwcem, nigdzie nie odchodź, zostań tutaj, praktykuj ze mną dharmę. Karma Pakshi również odbudował wszystkie 3 klasztory Dusum-Khenpy i dlatego też wszyscy Kajupowie od razu uznali, że on jest inkarnacją Dusum-Khenpy. Dla nich było to po prostu oczywiste i bezdyskusyjne. Taki oficjalny jakby tradycja intronizowania czy rozpoznawania tulku wówczas jeszcze nie istniała. To był dopiero początek tej rozpoznawania tulku w Tybecie. Dlatego nie było takiej oficjalnej intronizacji. Ale to nie znaczy, że to nie był tulku Dusum-Khenpy. To jest tak jak czytamy Jataki, czyli poprzednie żywoty Buddy. W nich również nie ma mowy o tym, że kolejna inkarnacja Buddy była jakoś, nie wiem, oficjalnie rozpoznawana jako inkarnacja Buddy czy Bodhisattwy, ale jednocześnie oczywiste jest, że była to inkarnacja Buddy, nie trzeba o tym mówić, prawda? Karmapa również jest wychwalany, czy też bardzo jakby znany z tego, że będzie 6. Buddą tego szczęśliwego eonu. Przede wszystkim to stwierdzenie pochodzi z przepowiedni Lamy Shanga, odnalezionej w Viudraku, która mówi, on będzie 6. Buddą tego szczęśliwego eonu. Z drugiej strony, kiedy spojrzymy na różne historie czy biografie różnych mistrzów z tamtego czasu, to nigdzie, w żadnym miejscu Dusum-Khenpa nie jest nazywany karmapą. Uczta uczonych, która, jak ja dodam od siebie, to jest wielkie dzieło historyczne Pawo Rinpoche, Pawo Cuklak Trengwa i w różnych innych tekstach mówi się o tym, że on został mnichem, że potem miał czyste wizje dakin, które jakby przepowiedziały mu, że jest uosobieniem aktywności Buddów i nazwały go karmapą. Potem, kiedy jakby przeanalizujemy te wszystkie czyste wizje, które on zapisał, wygląda na to, że że było to jego sekretne imię, tajemne imię, a nie oficjalne imię, którym się posługiwał. Potem Karma Pakshi, jak dobrze wiemy, sam siebie nazywał karmapą, czyli zaczął siebie nazywać sekretnym imieniem pierwszego karmapy
I od tamtego czasu jest taka zasada, że kolejny Karmapa, oficjalne imię kolejnego Karmapy jest tak naprawdę sekretnym imieniem poprzedniego Karmapy. Czyli na przykład sekretnym imieniem Karmapa Ksiego był Rangjung Dorje, trzeci Karmapa. Potem sekretnym imieniem, tajemnym imieniem Rangjunga Dorje był Rolpe Dorje, czwarty Karmapa. To było oficjalne imię czwartego Karmapy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego bardzo czasami w swoich zapiskach, w swoich autobiografiach Karmapa Kshi określa siebie jako Rangjung Dorje. To nie znaczy, że on był trzecim Karmapą, po prostu to było jego tajemne imię, które stało się oficjalnym imieniem kolejnego Karmapy. Inne zapiski dotyczące Karmapa Ksiego pochodzą na przykład z takiego przewodnika po klasztorach Kadziu napisanego przez Karma Chagmę, który mówił o tym, że Karmapa Ksiego nazywano Karmapą głównie dlatego, że bardzo długo przebywał w klasztorze Karma. Był oczywiście założycielem tego klasztoru był Dusum Khenpa i w pewnym sensie takim jakby oczywistym wydawało się dla ludzi, że w takim razie Dusum Khenpa również powinien być nazywany Karmapą. Karmapa Kshi spędził bardzo długi czas w tym klasztorze Karma. Powinniśmy to jakby przeanalizować, jak to jakby zbadać być może gdzieś w jakichś zapiskach, jak to dokładnie wtedy wyglądało. Tak czy inaczej, wygląda na to, że Karmapa Kshi założył karma leteng, czyli na przykład w niektórych zapiskach tak się mówi, co jest nieprawdą, bo wiemy, że ten karma leteng to był taki ośrodek odosobnień, tak naprawdę założony przez Rangjunga Dorje, trzeciego Karmapy, o czym często mówi się w biografiach trzeciego Karmapy. Także pewne zapiski dotyczące właśnie Karmapa Ksiego i jego życia, historii trzeba dobrze przebadać, bo mam wrażenie, że nie wszystkie tutaj daty się zgadzają i nie wszystkie te stwierdzenia są prawdziwe. Podsumowując, chodzi głównie o to, że pierwszą osobą, pierwszym mistrzem, który był powszechnie nazywany Karmapą, był Karmapa Kshi, ale pierwszym dzierżycielem czarnej korony był Dusum Khenpa. A pierwszym mistrzem oficjalnie rozpoznanym jako Tulku był Rangjung Dorje, czyli trzeci Karmapa. Z tego powodu Mikyo Dorje wyjaśnia w swoim komentarzu do Yoga Tantry w ten sposób. W ostatnich dniach Dakpo Kadziu, Buton i Rangjung Dorje są niekwestionowanymi oczyma dharmy, sutr i tantr. Z nich dwóch, ten drugi, znany jako wszechwiedzący Rangjung Dorje, był drugim dzierżycielem imienia Karmapy, czy tytułu Karmapy i trzecim dzierżycielem czarnej korony. Ja uważam, że to konkretnie stwierdzenie, że ten cytat jest najlepiej odzwierciedla, najdokładniej odzwierciedla jakby historię, jak to się odbyło.
인상 타부거지원들라 저밤에 동아 추기지 그런 W Dakpokadziu byli wielcy, wówczas dwóch wielkich uczonych sutr i tantr, Buton i Rangjung Dorje i jakby stąd jakby w tym komentarzu 8 Karmapa jakby ich cytuje i dlatego wtrącił tego rodzaju stwierdzenie. Więc tak jak jeszcze raz powtórzę, pierwszym, który był znany jako Karmapa, był Karmapakshi. Ale czarną koronę otrzymał jakby w wizji od Daki Dusum Khenpa, więc to on był pierwszym dzierżycielem czarnej korony. Zaś jeśli chodzi o oficjalne rozpoznawanie tulku, to ono się zaczęło od trzeciego Karmapy, dlatego on był pierwszym oficjalnie rozpoznanym, intronizowanym mistrzem, intronizowanym, rozpoznanym jako Karmapa. Teraz przejdziemy do historii jakby samej czarnej korony. Jak dobrze wiecie, Karmapowie są utożsamiani z czarną koroną, są przedstawiani w czarnej koronie na ich głowach. Kiedy Karmapa jakby wkłada na czarną koronę, wówczas recytuje mantrę Mani Padme Hung, rozdawane są czarne pigułki 7 odrodzeń. I również Karmapowie również obdarowywali swoich innych uczniów podobnymi koronami w kolorze białym, żółtym, czerwonym czy zielonym, po to, by ich aktywność wzrastała i by ich nauki się rozwijały. Ludzie, którzy mają jakby oddanie dla Karmapy z perspektywy dharmy, albo po prostu są do niego przywiązani w taki zwyczajny, światowy sposób, zazwyczaj nie zdają sobie sprawy z symboliki czy historii czarnej korony i po prostu mówią, że to jest wyzwolenie przez widzenie, albo że ona jest po prostu święta i tak dalej. Niektórzy zaś w ogóle uważają, że czarna korona Karmapy nie ma żadnego znaczenia dharmicznego i że jest to po prostu korona ofiarowana Karmapą przez cesarzy Mongolii czy Chin. Tak jakby królowa Anglii darowała koronę jakiemuś swojemu nauczycielowi jako wyraz, by podkreślić jego autorytet czy pozycję. A inni w ogóle jeszcze uważali, że Karmapowie udzielali ceremonii czarnej korony po to, by otrzymywać pieniądze i datki i gromadzić skarby. Więc ludzie albo na przykład mówią, że czarna korona nie pasuje nie zgadza się do zaleceń Vinai, że to jest czarna korona Marów i że noszenie jej jest błędne. Więc ludzie mówią bardzo różne rzeczy i z pewnej perspektywy, z pewnego punktu widzenia jest to po prostu mówią tak dlatego po prostu, że czarna korona jest bardzo dobrze znana i bardzo często jest tematem przeróżnych rozmów. Ludzie mają tworzą swoje własne historie i przypisują różne symbole czy projekcje albo negują pewne rzeczy sami z siebie, nic się na to nie poradzi. Więc kiedy czarna korona się pojawiła, była już na pewno noszona za czasów Dusum Khenpy. Tuken Lobsang Chukinima napisał w kryształowym zwierciadle tak. Mówi się, że Dusum Khenpa nosił czarną koronę i był dlatego znany jako dzierżyciel czarnej korony. Ale mongolski król dał Karmapakshiemu czarną koronę aktywności
I z pewnością od tego momentu wszystkie inkarnacje karmapy noszą czarną koronę. Obecnie różni ministrowie chińscy są, jakby rozróżnia się ich pozycja jest rozróżniana na podstawie tego, jaką czapkę noszą. W tradycji cesarzy Qing i podczas dynastii mongolskich i hańskich wiele jakby te czapki noszone na głowie przez różnych ministrów były bardzo ważne. Ich kształt i kolor odróżniał jakby pozycję ministrów, a nauczycielom królewskim dawało się właśnie takie czarne korony ze złotymi ozdobami. I z tego właśnie powodu cesarz Yunglo obdarował Jamchen Dorje i dał Jamchen Dorje i innym takie właśnie czarne korony. Dlatego uważam, że korona karmapów nie została wykonana z włosów tryliona dakin, ale po prostu ofiarowana przez cesarzy Chin i te wszystkie historie o włosach dakin to są po prostu bajki. Nie wiadomo, dlaczego ten uczony historyk Gelugpa tak właśnie napisał. Ale on uważa, że tylko Karma Pakshi nosił czarną koronę i aktywności i że ona należała tylko do niego i że i nie ma żadnego dowodu na to, że Dusum Khenpa również nosił taką koronę. Ale kiedy przebadamy, przeczytamy różne inne historie życia Dusum Khenpy i historia życia innych lamów z jego czasu, to znajdziemy inne stwierdzenia. Pośród nich na przykład jest taki tekst, pośród dzieł zebranych Dusum Khenpy jest taki tekst, który się nazywa Trzy cykle połączenia, w którym bezpośredni uczeń Dusum Khenpy tak opisuje instrukcje udzielane przez swojego mistrza, że Dusum Khenpa kazał im wizualizować siebie w ten sposób. Myśl, że nad twoją głową znajduje się biały, promienny dysk księżyca, a nad nim wyobrażaj sobie, że siedzi twój rdzenny guru, nieoddzielny od Dusum Khenpy, ma białe włosy i nosi czarną koronę, która promienieje naturalnym światłem. Od tamtego czasu istnieje, jakby w tym czasie, w związku z tym rozpoczęła się tradycja wizualizowania Dusum Khenpy czy innych kolejnych karmapów z czarną koroną na głowie. Podobnie mówi później w swoich dziełach Karma Pakshi. Karma Pakshi mówił zaś tak, ponieważ pan Dusum Khenpa został jakby pobłogosławiony, otrzymał błogosławieństwo samopowstałej mądrości emanacji króla Indrabodhi. Wszyscy jego uczniowie widzą, jakby postrzegają go jako emanację czy też manifestację przeróżnych buddów i bodhisattvów. Ponieważ jest on w esencji sarachą, jako symbol niezmiennej natury dharmy, nosił on czarną koronę z czarnego jedwabiu ozdobioną złotymi dodatkami, która nigdy wcześniej nie pojawiła się na ziemi i która reprezentuje współistniejącą mądrość Mahamudry. Jednocześnie tutaj Karma Pakshi podkreśla, że była to korona wykonana z czarnego jedwabiu ze złotymi zdobieniami, której wcześniej nie znano, nie widziano takiej wcześniej. Podobnie znam cytaty z prac Micho Dorje wyjaśniające znaczenie czarnej korony, w której on cytuje starą biografię Dusum Khenpy i mówi:
On nosił na swej głowie czarną, jedwabną koronę z ozdobami przypominającymi okrągłe kwiaty. Wielu innych historyków, tak jak Paul Rinpoche w swojej uczcie uczonych, mówi o tym, że Dysum Khenpa został mnichem, potem miał wizję Daki, które obdarowały go w tej wizji, jakby założyły mu na głowę czarną koronę i nazwały imieniem Karmapa. Nadały tytuł Karmapy, ponieważ był uosobieniem aktywności Buddów. Mało tego, ta korona, którą Dysum Khenpa sam nosił na głowie, należała później do jednego z wielu skarbów przechowywanych w klasztorze Tsurpu. Wiemy to z zapisków Karmy Trinlepy, który mówił, że czarna korona rytualna Sarachy była czarna. Stąd i mówi się, że była zrobiona z włosów 1000 dakin. To jest jakby historia emanacji i niepojęta dla zwyczajnych istot. Mówi się, że to czarna korona, czarny skarb Tsurpu, ale do dzisiaj nigdy jej nie zobaczyłem. Również kiedy 15 Karmapa Kakyab Dorje intronizował drugiego Jamgona Kontrula Khyentse Wangpo w Tsurpu, pozwolił Kontrulowi założyć tą właśnie koronę Dysum Khenpy na swoją głowę. I to zdarzenie jest opisane w historii życia Jamgona Kontrula Khyentse Wangpo. Podsumowując, możemy jakby wywnioskować ze wszystkich jakby tych historii, że czarną koronę nosili Karmapowie od czasu Karmapy Dysum Khenpy. Nie została ona mu ofiarowana przez żadnego króla, ani wielką osobę, ani żadnego lamę. Zamiast tego jest dla mnie jasne, że ona została po prostu zrobiona przez samego Dysum Khenpę, albo też przez innych, ale na polecenie i według wskazówek Dysum Khenpy. Również musimy pamiętać o tym, że kiedy mówimy, że Karmapa jest dzierżycielem czarnej korony, to ta korona tak naprawdę nie jest czarna. Po prostu mówimy tak jakby upraszczając. Tak naprawdę jest ona ciemno-niebieska, taka niebiesko-czarna. To związane jest po prostu z tym, że ta korona jest jakby połączona z praktyką tantr. W Kriya Tantrze są dwie abiszeki, abiszeka wody i abiszeka korony. I ta korona jest połączona właśnie jest tak naprawdę związana właśnie z tą abiszeką korony i te abiszeki korony różnią się w zależności od tego, którego z pięciu buddów, 5 rodzin reprezentują. Aby podkreślić tą rodzinę Buddy Akshobi, czyli rodzinę Vajry, ta korona ma właśnie taki głęboko niebieski kolor. Ten ciemno-niebieski kolor symbolizuje niewzruszoną naturę dharmy.
Często ludzie uważają przestrzeni czy też nieba jako symbolu takiej niezmienności. Podobnie ten taki ciemno-niebieski kolor był często uważany za symbol takiej niezmienności i dlatego w takim kolorze wykonywano koronę reprezentującą Akshobhya. Pokrótce, kiedy praktykujemy sekrętną mantrę czy też tantrę, używamy przeróżnych metod, aby zniwelować nasze przywiązanie do zwyczajnych przejawień poprzez właśnie symbole, poprzez znaczenie, poprzez znaki i tak dalej. Podobnie mamy wiele wyjaśnień dotyczących tej czarnej korony. Pośród nich znajduje się dość dobre wyjaśnienie symboliki czarnej korony napisane przez Ragjunga Dorje, które brzmi tak: Namo Guru. Kłaniam się wszystkim guru, dakinie, proszę, udzielcie błogosławieństwa. Teraz wyjaśnię właściwości tej czarnej korony, którą ozdabiają skrzydła Garudy i złote skrzydła Garudy. Jej podstawa jest ciemna, a jej symbolem jest niezmienna Dharmakaya. Jej boki są kwadratowe, co oznacza, co symbolizuje 4 niezmierzoności. Skrzydła Garudy po obu stronach to symbol jedności metod i pradżni. Ponieważ ma ona jakby 3 czubki, to oznacza 3 kaje połączone w jedną. Aby te 4 kolory jedwabi wykorzystane w tej koronie oznaczają 4 aktywności, owija się ją w pięciobarwny jedwab, co oznacza 5 rodzin Buddów, którzy mieszkają czy też przebywają nad naszymi głowami. Kiedy karma podczas ceremonii czy też na opakowaniach, jakich są symbole parasola, słońca, księżyca, jest to znak, że guru jest spełniającym życzenia klejnotem, który zawsze nam towarzyszy, nigdy nie jest od nas oddzielony, ponieważ ona błyszczy ten vajra na czole, czyli jakby z przodu korony symbolizuje to, że dharma wyzwala, że ta jedna dharma wyzwala wszystko i że wszystko jest tak naprawdę jednym. Ta korona ma wiele takich symboli, jest jej kolorami, jest wielki Brahmin, została ofiarowana przez Dakinię, jest koroną Dysum Khenpy, oby ci, którzy obdarzeni wiarą i oddaniem dla tej korony spotkali się twarzą w twarz z Dysum Khenpą. Taki jest opis tej czarnej korony trzeciego karmapy. Na tym musimy kończyć tą część nauk. Będziemy dalej o tym mówić w kolejnej części. Teraz przerwa. Zaczynamy drugą sesję nauk. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej z angielskim. 까마베기 제바 투모 마인바르 이게 가르스나 우셔 불려야베 쇠네 우셔 울라 캠바자 마인바 우셔 줘야게 지 제고 이세와 다딘데 아여비마
다 되게 우샤 줘야 그 지금 제고 서머를 다지 우샤 줘야지 엄마 그뒤 충분해. Będziemy teraz omawiać to korony Karmapy. Tutaj jego świątobliwość jakby już w poprzedniej jakby części przytoczył bardzo ciężko jest jakby określić, kiedy ta ceremonia Czarnej Korony się rozpoczęła, kiedy ta tradycja się rozpoczęła. Najprawdopodobniej pewne teksty wspominają o tym, że taka ceremonia odbywała się za czasów 7 i 8 Karmapy, więc być może, że właśnie w tym czasie dopiero jakby się ta tradycja rozpoczęła. Piąty Dalaj Lama napisał historię życia trzeciego Dalaj Lamy i w tej historii życia trzeciego Dalaj Lamy on wspomina o tym, zresztą taką krótką historię dotyczącą ceremonii Czarnej Korony. Że mówi się, że Dalaj Lama wtedy poszedł jakby zobaczyć się z Łądziungier Dorje i żeby zobaczyć Czarną Koronę. Więc Karmapa wtedy wyjaśnił, że ta korona Więc Karmapa wtedy wytłumaczył, że zazwyczaj tą koronę jakby się pokazuje wtedy, kiedy jest duże zgromadzenie ludzi, kiedy jest duże zgromadzenie dharmy, a nie podczas prywatnych audiencji, ale dla pewnych tulków można zrobić wyjątek i Karmapa zrobił taki wyjątek właśnie dla trzeciego Dalaj Lamy. Karmapa wówczas włożył czarną koronę, a trzeci Dalaj Lama zapytał, mógłbym jej dotknąć, czy mógłbym ją podtrzymać. Wówczas trzeci Dalaj Lama jakby ujrzał czarną koronę w przestrzeni przed sobą. I wówczas rozwinął wielką wiarę, wielkie zaufanie do Karmapy i jego uczniów. Też wracając jakby do tego pochodzenia tej korony, oczywiście nie jest to takie jakby przesądzone, jakby, że one są, że korona została stworzona z włosów Daki. Może, że to jest prawda, być może, że nie. Może, że po prostu zrobił ją Dosjepa sam własnoręcznie. Więc ale generalnie wracając do ceremonii Czarnej Korony, że nawet jeśli chodzi o tą ceremonię, to historie z Curpu opowiadają, że nawet za czasów XVI Karmapy jakby modyfikowano tą ceremonię kilkakrotnie. Więc Situ Chikijumne w swojej biografii powiedział,
Jest tam taka notatka zrobiona z czasów dziewiątego Karmapy, która mówi, która opowiada o tym, jak wówczas prowadzono ceremonię czarną korony. Nie będę teraz przytaczał całej tej notatki tutaj, ale chodzi o to, że kiedy Karmapowie zakładali tą czarną koronę, wówczas prosiło się wszystkich widzów, wszystkich obecnych o recytowanie mantry Chenrezika do wyrażania dobrych życzeń, do jakby takich tworzenia postanowień, jakichś dobrych uczynków, że będziemy je wykonywać w przyszłości i tak dalej. Najbardziej znany jest właśnie ten zwyczaj mówienia, recytowania mantry Chenrezika, ale też wtedy Tybetańczycy mieli te modlitwy modlitewne z mantrą Chenrezika w środku. I ta tradycja recytowania i ta tradycja recytowania mantry Chenrezika wzięła się jakby z czasów Karmapakshi, gdyż głównym idamem Karmapakshiego był czerwony Chenrezik Gyalwagamsa. Wówczas, więc kiedykolwiek Karmapakshi jakby miał wokół siebie duże zgromadzenie ludzi, to prosił ich o recytowanie właśnie tej mantry. Recytował nawet z melodią, z odpowiednią melodią. Karmapakshi miał taką czystą wizję w ogóle takiej wspólnej recytacji. I miał wizję tej melodii, jakby ta melodia pojawiła się w jego wizji i przekazywał ją ludziom. Wielu jakby takich przekazach historycznych wspomina się o tym, szczególnie w tej uczcie uczonych. Kiedy na przykład inni lamowie przyjeżdżali do Mongolii, to mongolscy ludzie mówili, o Karmapakshi to tam nic nie naucza, on tylko nam każe mani recytować cały czas. Nic innego, wszyscy mówili, on nic innego nie robi, tylko recytuje tą mantrę. Więc pokrótce... Więc ta tradycja recytowania tej mantry, szczególnie właśnie z melodią, została właśnie rozwinięta za czasów Karmapakshi, za jego sprawą, to on ją popularyzował. Wielu uczonych historyków o tym fakcie wspomina. Podobnie za czasów cesarza Yongle, kiedy Deshin Shekpa odwiedził Nanjing w Chinach, wówczas też on jakby zachęcał do recytowania mantry Chenrezika. Więc Więc wówczas dla Chińczyków to brzmiało, ta mantra brzmiała bardzo śmiesznie, jakby, więc mówili i bardzo się z niej śmiali i robili i jakby wiele różnych żartów jakby się pojawiło, jeśli chodzi o tą mantrę wówczas wtedy w Chinach. Jest kilka historii na ten temat w historycznych tekstach chińskich, jest kilka wzmianek na ten temat.
Tak czy inaczej, wracając do ceremonii czarnej korony, trzeba pamiętać, że ona się odbywała po to, by zachęcać ludzi do czynienia dobra. Więc dlatego musimy pamiętać o tym, jaka intencja przyświecała jakby organizowaniu, jakie intencje przyświecały poprzednim karmapom, dlaczego robili pewne rzeczy, skąd one się wzięły. Podobnie czarna korona, którą zakładali karmapowie podczas ceremonii za czasów Tysum Khenpo i Karma Pakshi, wszystkie tak naprawdę ona była jakby uszyta jakby tak z czarnych materiałów i nie było na niej żadnych klejnotów, żadnych drogocennych kamieni i tak dalej. Było tylko jedwabie i jedwabne ozdoby. Dopiero później, za czasów cesarza Ming, Jungle, ludzie ofiarowali różne cenne przedmioty karmapowie i wtedy powstała ta cenna korona z cennymi kamieniami. Mówi się, że piąty karmapa jakby otrzymał wiele różnych darów w postaci cennych klejnotów od cesarzy Chin i Mongolii, Tybetu. Ale one wszystkie, większość tych rzeczy zostało jakby zaginęło, to znaczy, że zostało skradzionych podczas wojny, podczas najazdu mongolskiego za czasów 10 Karmapy. A dodatkowo za czasów inwazji chińskiej jeszcze więcej z nich zginęło. W zasadzie tylko tyle, ile 16 Karmapa i jego uczniowie zdołali wywieźć z Turpu, pozostało w Rumteku, a reszta jakby przepadła. Musimy wziąć nauczkę z tych zdarzeń i wyciągnąć z niej wnioski. Patrząc na historię, wiele chińscy i mongolscy cesarze ofiarowywali wiele koron. W tekście Karma Trinlepy Karma Trinlepa mówi jedna z koron jest ofiarowana jedna korona została ofiarowana przez mongolskiego cesarza Rangjungowi Dorje, a druga przez chińskiego cesarza Karmapie Deshinsegupie. Ta druga jest ozdobiona wieloma klejnotami. W żywotach poprzednich karmapów mówi się, że korona jest widzenie czarnej korony jest pełne znaczenia. Podczas ceremonii czarnej korony były wówczas używane dwie różne korony. Być może te dwie, o których właśnie wspominaliśmy. Kiedy 16 Karmapa podróżował po świecie i jakby
czarna korona i używał wtedy czarnej korony podczas ceremonii w wielu miejscach na świecie. Tak naprawdę nie wiemy, która to była z tych koron, która z tych dwóch. Cały czas nie możemy do tego jakby dojść, która to była z nich. Niektórzy ludzie mówią, że większość ludzi mówi, że to była korona, że ta korona, której używał XVI Karma, to była korona ofiarowana przez cesarza Yunglo, przez chińskiego cesarza, ale to jest tylko to, co ludzie mówią. Nie ma żadnego dowodu na to. Jest pewien tekst, w którym napisano, że zanim cesarz Yunglo spotkał Karmapę, miał taki sen. W tym śnie zobaczył przed sobą Buddę, otoczonego bodhisatwami. I wówczas Budda jakby przemienił się w guru z zachodu. Oczywiście dla Chin Tybet był na zachodzie, więc to był guru z zachodu, który nosił czarną koronę. Więc cesarz oczywiście bardzo się ucieszył na ten widok i zobaczył i wówczas kazał namalować ten sen, jakby złożył taki dekret królewski, który przyznał mu tytuł Karmapy i wiele różnych innych tytułów i wielkich pozycji, przywilejów i dał mu również tą koronę, którą zobaczył na głowie swojego guru we śnie. Dał mu takie tytuły jak cenny król Dharmy i tak dalej. Więc dlatego piąty Karmapa był więc i to imię Drshin Shekpa to jakby zostało nadane przez Karmapie właśnie przez cesarza Chin. On nie był wcale nazywany wcześniej Drshin Shekpą. To imię jest jakby tłumaczeniem tytułu nadanego przez cesarza Karmapie, kiedy ten ofiarowywał mu właśnie tą wykonaną czarną koronę. Jest również inna korona wykonana przez króla Jiang, którą ofiarował właśnie król Jiang, która jest troszkę bardziej niebieska. Nikt nie wie, gdzie ona się teraz znajduje. Nie została wywieziona z Curpu przez XVI Karmapę. Nie ma jej w Curpu. Nie widziałem żadnych wspomnień Więc ja nie mam nawet żadnych wzmianek na temat tej korony i niektóre wzmianki w ogóle wspomniały, że to była złota korona, a nie niebieska i tak dalej. Ale na pewno jakaś korona została podarowana Karmapą.
Jest również, jest również taka ciemna korona, ciemno-niebieska, czarna korona, która używana podczas ceremonii, podczas Abhiszeki. I nie jest, i też, ale jej kształt jest nieco inny niż korona Karmapu. Więc trzeba pamiętać, że to, że jakaś korona jest czarna, to nie znaczy, że ona jest koroną karmapów. Że są również inne czarne korony. Za czasów Karmapakshi wspomina się, że tam był w ogóle jakby taki zwyczaj noszenia czarnych czapek czy czarnych koron. I one miały różne kształty, różne odcienie, różne ozdoby i tak dalej. Ale to nie były takie same korony jak korony karmapów. Zanim te korony zostały ofiarowane przez chińskich cesarzy, że więc niektórzy się zachwycają jakby tymi klejnotami na koronie i tak dalej, jak ją widzą, ale trzeba pamiętać, że to są korony ofiarowane przez cesarzy Mongolii albo Chin. Zaś pierwsze korony, które nosił Gudysum Khenpa czy Karmapakshi, wyglądały bardzo proste i jakby nie w klejnotach, nie w ozdobach tutaj jakby istnieje, jakby esencja tej korony się zawiera. Czasami ludzie po prostu dodają do korony czy do innych przedmiotów takie swoje własne legendy, historyjki, które wcale nie są prawdziwe. Śmieją się z nas, kiedy próbujemy ich wyprowadzać z błędu. Oczywiście to nie są tylko historyjki. Teraz może przejdziemy do Karmapaceno, do głównej jakby mantry, czy też modlitwy związanej z Karmapą. Też nie możemy, jest to jakby taka rzecz związana bardzo z linią Karmapy i jest bardzo trudno jakby orzec dokładnie, kiedy ona powstała, kiedy ta mantra powstała. Wygląda na to, że ona jakby tak powoli jakby popularyzowała się wśród ludzi, którzy mieli jakąś wiarę czy zaufanie do Karmapy, oddanie do Karmapy i nie można jakby wskazać momentu, kiedy pierwsza osoba zaczęła tą mantrę mówić, tak? W Tybecie było wiele, wówczas patrząc na pisma, w Tybecie było wówczas bardzo wiele różnych takich powiedzeń. Na przykład Yarla Shampo wie, Tangla Shangshu wie, i tak dalej. Wie. I w różnych innych manuskryptach z Wanhang i innych jakby się pojawiają tego rodzaju, albo trzy klejnoty wiedzą i tak dalej. I wówczas zdaje się, że jakby na takiej samej zasadzie, kiedy Karmapa zaczął być popularny, dodano tą właśnie ten przyrostek jakby do imienia Karmapy, czyli wyszło Karmapa wie, Karmapo please popatrz na mnie, proszę popatrz na mnie i tak dalej. Więc jakby ta mantra powstała na tej samej zasadzie. Stała się tak popularna, że niektórzy Chińczycy nawet myślą, że to jest imię Karmapy, że Karmapaceno to jest imię Karmapy.
Co ono znaczy? Ono znaczy po prostu spójrz na mnie. Jest to tak naprawdę modlitwa. Spójrz na mnie, na moje, ochroni mnie, spójrz na moje radości i smutki, opiekuj się mną i tak dalej. To jest tego rodzaju modlitwa. Widziałem tekst z dynastii Ming, nazywany obrazy i imiona mantr Buddów i Bodhisattvów. I wówczas przy Karmapie Deszin Shikpie pojawia się mantra Om Mani Padme Hung. Potem w innym piśmie również Karmapa Guru Namo Om Mani Padme Hung. Jest taka mantra. W innych pismach podobnie jest, że jest w nich zapisane, że mantrą Pana Dharmy Karmapy jest Om Mani Padme Hung. Dlatego stąd jakby wniosek, że za czasów tych karmapów mantra Karmapaceno jeszcze nie była używana. Więc przynajmniej do piątego karmapy mantrą karmapą było Om Mani Padme Hung. Dopiero później widocznie musiała się mantra Karmapaceno pojawić jako taka mantra imienna karmapów, czego przykład mamy w Guru Jodze 8 karmapy, czyli 8 karmapa używał już tej mantry Karmapaceno w Guru Jodze 4 pół dnia. Czyli gdzieś pomiędzy 5 karmapą a 8 karmapą ta mantra zaczęła się popularyzować. W tekstach Karma Chagme Dharma z gór Karma Chagme wyjaśnia, że znaczenie tej mantry jest takie, że karma to jest tak naprawdę działanie przetłumaczone na tybetański. Więc jest to jakby wskazanie na to, że karmapa jest aktywnością wszystkich Buddów. Mówi się też o tym, że wszyscy guru linii realizują aktywność wszystkich Buddów i dlatego ich mantrą jest Karmapaceno. W pewnym sensie, jeżeli karma jest działaniem, to w zasadzie Karmapaceno może być mantrą każdego lamy, który realizuje aktywność Buddów. Kiedyś w Tybecie w Kamie w ogóle mówiono karma wa, not karma pa. Karma po prostu tylko. Karmaceno mówili. Takie rzeczy się również jakby popularyzowały w różnych częściach Tybetu. W pewnym sensie każdy, kto realizuje aktywność Buddów, jest karmapą, jest uosobieniem aktywności Buddów. Więc jest to ktoś, kto wypełnia aktywność Buddów. I jeżeli karma jest tak naprawdę tybetańskim tłumaczeniem słowa działanie, z sanskrytu działanie, to wówczas karmapą może być każdy, kto działa na rzecz dharmy, i buddyzmu i nauk, istot. Gdy mówimy Karmapaceno, kiedy pamiętamy o tym, to warto pamiętać o tym znaczeniu. Więc nie dotyczy to czasami, ta mantra jakby w zasadzie nie dotyczy tych kilku lamów z linii Karmapy, ale naprawdę dotyczy wszystkich lamów linii szkoły Kadziu. Wszystkich linii praktyki, wszystkich mistrzów, wszystkich mistrzów w Tybecie tak naprawdę. Wszystkich mistrzów, którzy wypełniają intencje i aktywność Buddów.
W zasadzie ta mantra Karma Paceno może być taką modlitwą do wszystkich tych guru, do wszystkich tych mistrzów, nie tylko do karmapów. Więc na tym zakończymy dzisiejszą sesję. To jest jakby wszystko gwoli wstępu. Jest godzina? Więc myślę o tych różnych, mamy tu zbyt wiele stref czasowych naraz, jakby które się włączają do tych sesji. Być może teoretycznie mamy jeszcze pół godziny czasu, ale tak czy inaczej, dzisiaj lepiej będzie zakończyć i od jutra będziemy kontynuować. Będziemy kontynuować jutro również o 14:00. Godzinę pierwsza sesja i pół godziny przerwy i godzinę druga sesja. Może ta druga sesja będzie trochę krótsza, jak pół godziny, 40 minut czasami, więc tak może być. To był pierwszy dzień, tyle za nami. Nie były pewne problemy techniczne, nie wszystko wyszło dobrze, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej każdego dnia.